Martangi yang mahita, dame ni di batana sumurung siyan sa luhu na roha imana mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus to hatay. Amen. Di hamudo nga saha porsyaon hatan di bata di hita ima di apen na perpudiom ape paupaton na tersura di buku Panurang Yesaya 75 ayat 1 ayat 4 tangi kamu mahatani di bata. Marlas ni roha mahalongonan doho tano bakal jala marulupulu maadaran jala marbunga songon pasur. Marbunga situ tumay jala marulupulu masama situ parlupu-lupu doho. Pareya hamuliaon ni Libanon di basa-basahot tu si dohot hinauli ni Karmel dohot saron. Idad na sida mahamuliaon ni Jehovah ato nga mo ni dibata. Parguguy hamuma tangan akan adaw jala pahot hamu kapat na tiluk. Do kamuma to akaparroha na tahuton pirma to di muna. Una kamu mabiar idama debata munay ro martubulhon doho mamaloson. Rodo ibana tongon baluahon kamu. Idon saha. Di hamudo nga saha porsyaon di bagansan Jesus Kristus adoran. Solam tapahiba-hiba tupukon. Adong masada barita na mardonga pudan. Sada danak na martangyang. Di na martangyangon danahon ima kebetulan topet imana dohot mengikuti sada pertandingan manang olimpiade. Di na mengikuti olimpadion ibana. Gukbiar dohot nang ragu-ragu di bagasan nguluni ibana. Terlumubima sebelum so bertanding dope di olimpiading. Alani martangyang maibana. Di bagasat tangyang nai tumasay ngot jala marsitutu ibana. Di bagasan tangyang nai. Nusoni di bereng adong sahalak di tangyang nai. Itong-atongan ni Fanitia Olimpiadi. Di bereng giyopi tangan na tutup mata martangyang. Nungsay amen di patakas maibana. Di namartangyang. Dido panitiom namartangyang goho. Ale. Dido magupagor idak danahong. Dungi idok dak danahong ma olo. Nah. Martangyang goha sa monang asa juara ninna. Asa gabihon nung peserta pemenang ninna. Ale asing do alus idak danahong. Daong. Martangyang asa juara. Jadi ninna panitiom manaman kunom ma. Di meruro sa martangyang ninna. Dungi diri iba nama martangyang asa manado. Molomona ngau. Marlupulup molutalupe. Unang mabiyar jalatong marlas diroha. Songgot ma rohani. Panitie marnida alus tidak danai taringo tu tangyang ni. Ternyata tangyang ni mana bukan manangakon asa juara, tetapi asa mampu manahan molo talu. Asa mampu manahan molo apa namanya unang mabir, unang tahu. Dia mau kadong saha porsyaon. Ia bangsa Israel wujud di Yesaya di situasi, di kondisi, ni bangsoi tanpa harapan. Mabir do bangso halak Israel ala naik uhumuni di batana sida jala naik tuha buangan ikuling sehonon namana sida do tuta Yerusalem huta ido magabi songon huta nahasang ima mabain na sida apalagi ido mabain turop halak mabir ima nakaning taida. Biar imam bay turop halak gabi dok tangan jala tilupa na. Tarhinosma.
Songonido bangsa jala songoni torok nuaingon. Torok jolma nuaingog ala niguk ngibiyar songon alam mura jala lam hatop rosahit. Bakal gabi tu hamatian. Laos ida sada virus di tengah-tengah ni bangsoi na melanda na sida menjadi bangsa yang beringas dan bangsa yang imanakingani na berperilaku na lamso. Tadi emi lem tahuton. Alani nga lem gudang akan amasa. Gudang akka hamaulon. Gudang ima. Mabain jolmai. Mabiar di bagasat akan amasa terlumowi ma di tengah-tengah ni akka kejadian-kejadian. Gabi songonido bangsui uju di panurang Yesaya kondisi mereka tanpa harapan. Mabiar bangsoi ala humoni dewata. Laos mabiar na sida ima. Di tengah-tengah ni situasi do kondisi alani di bagasa turpu tau di apen na paupatonon dilirdo sada barita las di roha. Ido na taida di apen na paupatonon. Parguguy hamu matangan ni akka na daw. Pau tamu ma akka pak ni na teluk pirma to di muna una kamu mabiar. Di bata ro martubul kon roro ibana tongo paluaho kamu. Akka na martihas ni narupani. Akka na martihasi. Tabo to dorai akka na tunanetra, tunawicara, tunarung. Didok naik pasuangon na didok naik. Gimana kanya ni dipulihkan. Hamak kadang sa persyaon odo na belga berengot tasya tupukon. Dilehon sada semangat di pemulihan naro debata mangaleho kaluaon maju na sida unang mabiar madalani nguluna unang mabiar di tengah-tengah ni akka buban do di tengah-tengah ni akka krisis na multidimensi di partikenon unang adong biaka na khawatir ro debata nagabi madaoni naro debata turun tangan melakukan perkara besar. Dang di paloas jolmai tahudon. Ido benna sejuk jod. Tahun ni songon na di Matius 10 20 Roma hamu tahu hamu akan lalu jalan nasora asal upasona kamu masa depan kita bukan ditentukan oleh penderitaan dan kesakitan tetapi masa depan kita ditentukan oleh kuasa Tuhan Yesus Kristus yang menyediakan hidup yang lebih luar biasa. Dan ada persoalan nasubui diselesaikan di bagasan di bata. Dan ada kamaulon nasubui ima terselesaikan manang na suadong alus na subui dipulihkan debata. Alani diro na kanyani dipargugui jala pirma todimu disemangati menyemangati bahwa kehadiran anahi ima mangalehon songon sada semangat mangalun harapan tuaka na persyeng. Napaduahon na indohono ni turpukod do tuhita sada kesempatan lako manopoti sudia kahurang hatta alay di sima ditakas didok na keng na Roma di bata jala di sodo sada parbuini pertobatan na pinasa ni si saya asa di bagasan pertobatan itu na nangidot na kengani bahwa Yesaya mau menyatakan kepada umat Israel percaya dan yakin akan kedatangan Yesus Kristus memberikan iman ini kehidupan dan dia semangat asa disodo di paingot tuhita di proses Tuhan melakukan perkara besar bahwa rohata rohita tu adopan
Mororo hita tu ado panna nanaing dohonon na disido berengota kehadiran molo halak na bahwa rohan. Pertobatan itu adalah membawa kita akan mengenal dia me. So menanidok na baga-bagai. Ay baga-baga. Do otak kahalak na lupa bahwa roha hamumuba. Na dipalua debata. Ido sada nanaing berengota situ pukon. Di leo debata sada pasu-pasu sada i manakaningani naggabi songon pemulihan dia kahalak naulo bau-bahon rohana. Naparpudi nanang ido tamu si trupukon asa unang be tawar hati kita. Alai dohonot tama di bagasan semangat dohot di bagasan ulup-ulup di lehon dosada keputusan marhiti trupukon diamai. Debata na mga lehon pos ni roha. Melakukan dia mainakani sada pemulihan, napatukuhon, napasuakon, ngoluni jolme. Dipasuang rumah tangga ni halak naolo mangadu-adu di bata. Dipasuang punguan ni halak naolo mangadu-adu di bata. Dipasuang gereja yang halak naolo mangalut. Dipasuan bangsa negara yang mau imanakani mangalualu tu di bata. Akan natin luki, akan doki dipulihkan dilehon dia may pos ni roha. Dilehon semangat baru. Songon nataidan. Nanidok ni hatan dewa tatu si Job. Dipulihkan do. Unang putus asa. Tetapi kehadiran Tuhan di sini berengota di babaki dohanak naolo ro jalan naolo mangasahon debata di bagasan muluna atong juju ni trupukon diame romaham kamu akan menjadi asa upasuna kamu. Masa depan kita bukan ditentukan oleh rasa sakit dan penderitaan, tetapi ditentukan oleh kuasa Tuhan Yesus Kristus yang menyediakan hidup yang lebih baik dan hidup kekal bagi kita. Atong sutung adong bina na biar di apen na parpudion tengok mah atan di bata Allah datang menyelamatkan umatnya. Rodo jauh batongo paluwagon bangsona. Hatan di batas dari paposor rohata. Sutu ngadong bina tawar hati. Sutu ngadong bina mabiar. Tong mula dong kegagalan. Sadari om dipaingot. Kegagalan kita. Jangan bersandar hanya kepada kegagalan. Alai merpangusad dia tu di batamat. Tu anahimam. Masa depan kita sempurna dan terjamin olah di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nampe ikon ayot tado memang ragam ni aka, na masa, na hacit, ragam ni pendeta alay taingot, unang mabiyar. Songon dan nakaningan imam. Alani pangasahom madibata. Datiyok madibata di bagasan mulut. Semangat hidup. Itu yang ni. Apen na parpudion. Asa di semangat hidup itu ingotota dangadong nasotar patupan di bata. Semua rencana Tuhan begitu indah bagi orang yang percaya. Itu sada nanay sitio bota di bagasan ngoluni napor siai. Amin. Mauliati mariho ali Tuhan di bata. Marhiti hatam nabedi. Amin.